Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam ate metedeh kami man bandu kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan. Kekelengen Tuhan, i bas suari enda ateta ngelakoken PJJ-ta bersama i bas paksa enda, ras kekelengenta i Runggun Polonia, Klasis Medan Deli Tua, renungenta i bas suari enda ibabai pendetata, Pendeta Agustinus Ginting, MTH, si paksa genduari ngelai i GBKP Runggun Polonia. Jadi kekelengen Tuhan, sope lenga kita menaken PJJ-ta i bas paksa enda, mari radu ras kita kerina rende muji Tuhan, si ngataken, "Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan." Mari sambil kita bertepuk tangan, bersorak-sorai muji Tuhan, si kataken radu ras, "Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan." Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersama-Mu, Tuhan, yang selalu mencukupkan atas segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Sekali nari, jangan lelah. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersama-Mu, Tuhan, yang selalu mencukupkan atas segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Guna nikapken pusuh ras perukurenta i bas paksa enda, ngaloken Kata Dibata si isehken kemahenNa, mari sipuji dage Tuhan, sikataken gegeh kuasa Kesah Si Badia erdahin i bas kegeluhenta tiap wari, tiap jam, janah aminna dua telu kalak gia pulung i bas gelar Tuhan, adi tutus atena, reh me Tuhan ku tengah-tengahna. Sikataken bujur man Tuhan, siendeken lagu pujinta i bas paksa enda, gegeh kuasa Kesah Si Badia, i bas Kitab Ende-endenta nomor 187, siendeken kari ayat 1 seh ayat 3. Salom mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si ikelengi Tuhan, anem i japa pe kita ringan. I bas paksa enda isehken kami me renungen PJJ-nta, guna bahan PJJ-nta i bas tanggal 26 April seh tanggal 2 Mei 2020. I ja kari si jadi temanta e me nehken kekelengen arah budaya. E maka sope sehken kami kata Dibata enda, mari ras kita lebe ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Ersemulih kami lako ngataken bujur man bandu Tuhan, sebab i bas lias ras keleng atendu i bas warindu si badia enda, ibereken Kam kesempaten man kami, guna tetap kami makaiken wari-wari kami guna kemulian gelarNdu. Sebab tek kami, Tuhan, kerina wari si lit i bas kegeluhen kami bekas pemereNdu kap. E maka ipakeken kami nuate kami pe tep-tep warina, lako muji ras mpermuliaken gelarNdu i bas kegeluhen kami. Janah i bas kesempaten enda, kerina kami si banci megiken kataNdu paksa enda, ipasu-pasuNdulah, bagi Kam masu-masu kemahenNdu i bas nehken kataNdu enda. Alu bage Tuhan, i bas kemahenNdu enggo ersikap, tentu pengarapen kami kerina perpulungenNdu, kerina kami si megiken kataNdu paksa enda pe tuhu-tuhu ka ersikap guna ngalokenca, gelah ngasup kami ngantusi kataNdu, bage pe ipengasupNdu ka kami kari makekenca. Ngerana dage Kam Tuhan man kami i bas paksa enda, sebab kami enggo ersikap dingen nikapken pusuh ras peraten kami. La terjeng cuping kami ngenca, tapi pusuh ras peraten kami pe isikapken kami, guna megiken ras ngaloken kataNdu paksa enda. Terpuji termulia Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto, dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, Kata Dibata si jadi bahan renungenta ntah pe palas renungenta i bas paksa enda, ibuat i bas Johanes 19 ayat 38 seh ayat 42. Johanes 19 ayat 38 seh ayat 42, bagenda nina Kata Dibata, iogeken kami guna kita kerina, banci pe sipepayo pustakanta masing-masing. Judul teks i bas pustakanta e me Jesus Ikuburken. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus gelah banci min ibuatna mait Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus. E maka lawes Jusup ngelegi mait Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e, lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Seh jenda pengogenta enda. Senina i bas kekelengen Tuhan, sekali nari sehken kami mejuah-juah man banta kerina i bas paksa enda. Gia pe banci igejapken kami, banci teh kami, sebab ras nge kita nggejapkenca i bas paksa si genduari. Kondisi si lit i tengah-tengah bangsa ras negaranta enda erbahanca maka kita harus ngelakoken kerinana i rumah. Tentu i bas hal-hal si terpaksa, e maka banci kita ndarat guna ngelakoken aktivitasta si deban. Tapi bas kesempatan enda rikutken perpulungen jabu-jabunta si jadi perenungen man banta, si lakoken kita i bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. Temanta e me nehken kekelengen arah budaya. Nehken kekelengen arah budaya. Perpulungen si kelengi Tuhan, Tuhan Jesus lit dingen nggeluh i doni enda, e me sebagai wujud keleng ate Bapa si ni Surga nandangi doni enda. Janah tentu keleng atena e termasuk pe man kita manusia, atan pe man kerina bekas tinepana si deban, janah sura-surana bagi si suratken i bas Johanes 3 ayat 16, gelah kerina kita banci ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Jadi banci sikataken bahwa Jesus e adalah buah keleng ate Bapa si ni Surga nandangi kita si enggo itepana. Buah kekelengen Dibata e ipetubuhna ku doni enda, tentu enggo si teras-ras adalah erkelang-kelangken Maria. Ntah pe i tengah-tengah jabu si Jusup. Si kedungenna dirikutken catatan Matius 2:23 ikataken, tading me ia i Galilea, ya. Janah i bas masa Tuhan Jesus bage pe masa sope Tuhan Jesus, si tading i Galilea enda e me kalak Samaria, ya. Ntah pe kalak si berdarah campuren antara Jahudi ras lang. Ya, perkawinan silang bage kira-kira. Orang yang tinggal di Galilea enda ndai. Tentu kalak Jahudi si la berdarah campuren, ertina si tulen ia kalak Jahudi, erpengakap maka kelompok enda adalah kelompok orang yang tidak murni, najis secara moral ataupun rohani ntah pe fisik. Ya, e penggejapen kelompok si la ia campuren ndai, si la masuk i bas terpuk kalak Samaria. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, bicara bage pe sekali penilaian kalak-kalak Jahudi enda ndai, la terpungkiri kita bahwa catatan Alkitab sejelas kal ngatakenca kinatana bahwa Tuhan Jesus e bertumbuh di Galilea, janah i je me Tuhan Jesus pe erbahan tanda sengget si pemena i bas kerja erdemu bayu i kuta Kana. Ya, so, kuta Kana enda berada i bas daerah Galilea enda mungkin. Si tentu enda pe ilakoken adalah tanda keleng atena si icidahkenna ku sekelewetna, terutama nandangi si ngelakoken ntah pe si mada kerja ndai. Gia pe akapna waktuna masa si ndai memang langa paksana, tapi pemindon Maria nandena, ya, isehina, bage tanda keleng atena e icidahkenna, bage kira-kira. Nah, i bas peralanen pelayanan Tuhan Jesus e, mate me ia i datas kayu persilang i Uruk Golgota, si enda pe adalah erkiteken buah keleng atena man manusia si perdosa. Jadi ateta ngatakenca bahwa ternyata kekelengen e si jadi palas, ya, i bas kegeluhen, menaken kin doni enda lit, seh ka pe i bas masa Yesus tentu seh paksa genduari. Adina ikutip kami i bas Ketangkasen 1 ayat 5b, jelas je katakenna bahwa keleng ate Jesus kita, janah arah kematenna ipulahina kita i bas dosa-dosanta nari. Si luar biasa. Jadi kam, aku, kita, dosa-dosanta itebusina, e adalah erkiteken keleng ate Jesus. Jelas kal ikataken i bas Ketangkasen 1 ayat 5b. Tolena perpulungen si kelengi Tuhan, kenca kematen Tuhan Jesus e, banci pe kari sioge i bas Markus 15 ayat 42 seh ayat 43 nina, ope seh jam wari Sabat, ya, reh me Jusup kalak Arimatea. Enda nat si sejajar ras pengogenta ndai, ya. Ia sekalak anggota pengadilen agama si ihamati. Ia pe sekalak si tertima-tima nandangi kerehen Kinirajan Dibata, e si perlu sigarisbawahi. Sekalak si ertima-tima nandangi kerehen Kinirajan Dibata. Sendah enda wari persikapen, e me wari ope wari Sabat, e maka alu la biar-biaren Jusup pang ngadap man Pilatus mindo mait Jesus. Artina alu gendek si ringkas ateta ngatakenca bahwa mulai dari Yesus itu ada, kemudian dia bertumbuh, kenca bage i bas kegeluhen pelayanenna, seh ka pe ku bas rujung kegeluhenna, Kekelengen e tetap si jadi sada bagian utama i bas kegeluhenna, ya. Nah, nina i bas ogen renungen PJJ-nta, i bas Johanes 19 ayat 30 42 ndai, maka si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen. Je memang sidah uga Jusup Arimatea enda, ya, banci sikataken, tek ia man Jesus, tapi langa denga icidahkenna kerna kinitekenna e. Ya, kita percaya Tuhan punya rencana yang baik juga i bas kegeluhen Jusup Arimatea enda. Sebab justru i bas ujung kegeluhen Jesus e me jelas kal ikatakenna la ia biar-biaren nari. Adi kami memahamisa sebagai salah sada panditandu i tengah-tengah gerejanta, bahwa ulih arah kematen Jesus e terjadi sada perubahan si luar biasa i bas kegeluhen Jusup Arimatea mungkin. Janah catatan tambahan si debanna bahwa seraduken ia ras Nikodemus. Adi sipepayo kari bas Johanes 3 ayat 1 seh 22, i ja Nikodemus enda pernah idahina ka Tuhan Jesus, me bage kin. Ibahanna penungkunen, si tentu e sada hal si mendasar, kuga ia harus nggeluh erkiniteken man Tuhan Yesus. Apakah dia harus dilahirkan kembali, me bage. Ia pe ikut ras Jusup Arimatea enda ngelegi mait Jesus. Janah mari sipepayo jenda, erkiteken e sekali jadi sada perenungenta, nehken kekelengen arah budaya. Bahwa Jusup Arimatea ras Nikodemus enda ndalanken adat penguburen kalak Jahudi man Tuhan Jesus e. Adi rikutken pengogenta ndai kataken adalah ia maba kira-kira atau lebih kurang 30 kilo minak mur si isinggu ras minak gaharu. Jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah. Jadi sada sidah bahwa ternyata Jusup Arimatea bage pe Nikodemus enda pe ngelakoken hal yang memang e adalah budaya, ya, ntah pe adat kalak Jahudi i bas nguburken Jesus, ya. Jadi, alu bage di kami memahami bahwa Jusup Arimatea dan Nikodemus juga bisa melihat bahwa Yesus ini orang bukan yang anti dengan budaya. Labo ia anti alu adat. E maka e ka idalankenna mungkin. Tek kal aku maka si dua kalak enda pasti enggo pelajarina. Sebagai orang yang cerdas, sebagai orang yang hebat, pasti dia sudah pelajari bagaimana Yesus, ya. Nah, bage pe Tuhan Jesus ikuburken i bas kuburen si mbaru, si langa pernah ipake, e pe adalah adat, tradisi. Ya, si harus idalanken, ya. Nah, termasuk pe kalak enda ngkuburken Jesus i bas wari persikapen guna Sabat kalak Jahudi. Jadi ertina jenda tetap ka nge ijagana antara pelaksanaan adat bage pe dahin-dahin kiniteken paksa si ndai, ya. Iergaken e. Bage akap kami bukti sekalak si erkiniteken, ya, bahwa orang yang beriman, orang yang percaya kepada Yesus, kedua hal ini tetap dihargai. Tentu iaturkenna rikutken porsina, ya, bage, i bas kegeluhenna. Nah, rikutken bahan ogen renungen PJJ-nta, iajuk me kita. Baik kami sebagai panditandu, kerina pertua diaken ntah pe emeritus, bage pe kam kerina orang tua kami Saitun, sines turang kami Mamre Moria, anakta Permata ras KKR, uga maka kita banci min nehken kekelengen i bas kegeluhenta. Nah, khususna sekalenda salah sada adalah arah dampar budaya, ntah pe peradaten. Ya, mohon maaf i bas enda, tentu salah sada si angkat kita adalah i bas budaya ntah pe konteks kita kalak Karo. Ya, labo mengesampingken budaya si deban, tentu rikutken budayanta, peradatenta, apai pe banci enda terjadi, uga kita ngergaken si enda kerina, ya. Apakah i bas dampar kematen, bagi si lakoken Jusup Arimatea ras Nikodemus? Tentu bagi si lakoken Jesus pe i bas dahin kerja erdemu bayu pe, tentu sada hal si mehuli. Nah, situhuna, biak-biak si bagenda akap kami, sada hal si sangat penting kal si dalanken. Engkai maka enda ilakoken Yesus? Kenapa hal ini juga dilakukan oleh Jusup Arimatea ras Nikodemus? Si tek aku labo enda kebetulan, tapi tetap enda i bas pengaturenken Dibata. Tentu alu bage kerina kita pe erlajar ka kerna si e. Payo memang, i bas kegeluhen kita lebe konteks kalak Karo, i bas tahun 1890 denga sehna Berita Si Meriah. Baru 130 tahun. Ertina bahwa leben ka nge memang sipahami kerna budaya Karo enda mungkin. Tentu ateku ngatakenca i bas dampar si positif bahwa hal si bage rupana enggo iajarken man banta, ya. Nah, tentu alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata enggo sialoken, pengajaren kerna budaya, kegeluhen erkiniteken, eradat pe enggo sialoken, tentu uga kita makeken si enda gelah banci erbahanca terpuji Tuhan, ya. Adi si masuk kita ku bas kerna kondisi, rikutken pengogenta enda ndai, tentu di bas dahin si mate-mate, asum runggu icakapken kerna wari penguburenna, ya, kam pe sentabi tentu melala jenda orang tua kami si meteh adat umpamana. Adi kami sitik denga nge si banci ipepayo kami, idah i bas konteks enda bas dahin si mate-mate umpamana, tangtangna kal aku ngelakoken penguburen kalak si mate perpulungenta tahun 99. Ya, asum melayani i Duri, Pekanbaru. Ertina jenari me mulai aku ikut berkecimpung ngidah uga kerna mulai kin arah runggu, guna penguburenna, ingan pulung, utang adat, ingan ikuburken, termasuk pe si ngayaki ras si debanna, bage kin. Tuhu si enda kerina silakoken i bas dampar keleng ate, ya. Nah, semalna kita gereja pe iarapken kal kehadirenta. Sada hal si luar biasa akap kami. Kehadiran gereja tidak hanya ikut dalam pembicaraan, tapi ikut i bas ngelakoken hal-hal si memang je banci kita ranahta, bagianta muat bagin. Apeka genduari ibenaken rusur alu pertoton. Bahkan lit ka nge erban pe renungen, kan ini bukti keleng ate, ya. Nah, alu bage, janah, mohon maaf lebe, idah kami ka pe, bahkan lit ka nge runggun, termasuk pe si enggo idalani kami pe, mungkin kita pe bas runggunta pe bage. Dikune lit si mate-mate, ya, keluarga lebe lagi kebiarenna, sebab diakonia runggun, diakonia sektor langsung je bergerak. Bicaraken soal pangan ras si debanna enggo banci pelebeken. Ya, bahkan soal peti ras si debanna pe lit ka nge runggun enggo nikapken petina pe, diakoniana mikin. Bahkan i bas ngaturken kerna acara peradaten, nggalar utang adat, tapi tentu rikutken si batang-batangna enggo je atau la kin pe hadir banci ihubungi lebe. Lit ka nge gereja ka ndungisa, ya. Perpulungenta ka nge sebagai bagin i bas ngelakoken acara peradaten ndai alu mehuli, begitu. Tapi tentuna ate kami ngatakenca, erlajar kita arah pengalaman Jusup Arimatea, erlajar kita arah pengalaman Nikodemus ndai. E kerina adalah buah kinitekenna, ya, ketika mereka menantikan nimai kerehen Kerajaan Dibata. Asum Nikodemus nungkun kerna uga kin harusna nggeluh sebagai sekalak si erkiniteken. E maka si ilakokenna, si iberekenna pe adalah hal yang terbaik. Me la kin kandu luar biasa. 30 kilo minak mur isinggu ras minak gaharu, ibalutina ka alu uis mentar, itamaken ka rempah-rempah, secara materi luar biasa. E maka sebagai kalak Kristen, sebagai sekalak si erkiniteken man Tuhan Yesus e, tentu kerina kita berusaha untuk banci mereken si terbaik. La hanya terjeng i bas dahin kepaten, ya, tapi termasuk pe bas dahin-dahin keriahen ukur. Apakah nereh empau, apakah masuk rumah si mbaru, atau kegiatan-kegiatan si deban, selama e la melanggar ikutken kai si enggo jadi aturen i tengah-tengah gerejanta. E maka ning kami marilah, ya, silakoken si kerina erpalasken keleng ate Tuhan. Saja engkai maka harus e silakoken? Tangkas ikataken 1 Johanes 4:19, kita engkelengi sebab leben kap ikelengi Dibata kita. E maka mari lakoken, i bas keadaan si genduari enda pe, radu sikeleng-kelengen kita. Akap kami adi banci tambahken kami sitik. Pepayolah keadaan sangkep geluhta, kam kerina kekelengen kami, orang tua kami, senina dingen turang kami, si pepayo sembuyak seninanta, kalimbubu anak berunta, ntah pe teman meriahta sangkep geluhta. Ya, adi lit ngasupta guna nampati, sampati. Adi la kita ngasup mereken penampat secara materi, totolah gia siperateken. Ola min erkiteken virus corona enda hubungen kekelengen putus. Tapi justru e jadi sada kesempatan. Akap kami pe, i bas kesempatan si genduari enda, uga maka banci kita saling mpegegehi sada ras si debanna. Radu siapul-apulen kita. Justru kesempatan stay at home, tading i rumah saja, kesempatan guna mpekena-kena hubungenta sada ras si debanna. Bagenda akap kami sitik kal kata Dibata si banci isehken kami, si jadi renung-renungen man banta, pengarapenta bicara ngadi pe kami ngerana, tek kami Tuhan terus si mereken pengertin si terulin man banta, terpuji Tuhan arah katana. Salom mejuah-juah man banta kerina, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, si ngajari kami kerna nggeluh i bas kekelengen. si jadi sumber i bas kami, erlajar kami arah Jusup Arimatea bage pe Nikodemus enda, guna banci ngelakoken kekelengen, mereken si terbaik, la hanya terjeng i bas dampar geluh kiniteken, tapi termasuk pe i bas dahin-dahin budaya, dahin-dahin peradaten. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Wari i bas minggu-minggu enda kami erbahan perpulungen jabu-jabu i rumah-rumah. GerejaNdu nehken perenungen man kami i bas situasina genduari enda. Uga kami nehken kekelengen arah budaya. La hanya terjeng i bas dahin-dahin kepaten, termasuk pe bas keriahen. La ka hanya terjeng bas dahin peradaten ngenca, tapi bas biak-biak kegeluhen pe. I ja kami rikutken i bas tengah-tengah kegeluhen kami enda, sebagai sembuyak, senina, kalimbubu, anak beru, teman riah, saling mperdiateken min sada ras si debanna. Alu bage Tuhan, i bas kami tading i rumah e, hubungen kami ras Kam pe reh selketna, hubungen perkade-kaden kami pe ras kerina sangkep geluh kami pe reh deherna, gia pe jarak membatasi kami. Tapi kiniteken dingen keleng ate kami nandangi Kam, erbahanca maka kami sada ras si debanna pe reh ulina hubungen kami. Terpuji, termulia Kam Tuhan arah kataNdu si enggo begiken kami. Kam tetap si masu-masu kami, guna banci kami ngelakoken kekelengen i tengah-tengah kegeluhen kami i bas kerina dampar geluh kami. Bujur Bapa, aloken Kam toto sembah kami, janah aloken kami pasu-pasuNdu. Sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Ya, dage seh me paksana kita guna ndungi perpulungen jabu-jabunta. E maka mari. Terpuji gelar Tuhan, i bas renungen PJJ-nta wari enda, enggo ka radu ras sidengkehken dingen pengataken bujurta man Tuhan i bas paksa enda sisehken arah persembahen pengataken bujurta, arah ukurta ersuruh, arah ukurta lit, wari enda kekelengen Tuhan, siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. E maka, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 316, Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, siendeken kari ayat 1 seh ayat 3. E maka mari ras kita bengket ku bas pertoton syafatta, e maka mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ersemulih kami lako ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab i bas lias ras keleng ateNdu, perpulungen jabu-jabu kami si lakoken kami bas sada minggu enda. I tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak, enggo banci idalanken kami. Terpuji, termulia Kam Tuhan arah kataNdu e, dingen arah kerina ende-enden pujin penyembahen si angkatken kami pe, pengarapen kami Kam si masu-masu. Bage pe arah perenungen PJJ kami, arah bahan-bahan diskusi kami, pengarapen kami tole pe. Ajari Kam kami rusur, gelah reh ngasupna kami ncidahken kekelengen i tengah-tengah kegeluhen kami. Apakah e i bas dahin-dahin kepiceten ntah pe kecedan ate, bage pe dahin-dahin keriahen ukur. E maka bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ialoken kami enggo persingetindu kami guna ngelakokenca. Tambah se Bapa ertoto pe kami i bas paksa enda Tuhan. I ja situasi kami si genduari enda. Ngarap kal kami, keleng ateNdu tetap mpegegehi kami. KataNdu tetap engkuasai kami i bas kegeluhen kami. Seh maka bicara situasi genduari enda pe erbahanca lit turah kebiaren i bas kami, erbahanca la kami banci ngelakoken kerinana alu mehuli, termasuk pe i bas dahin-dahin peradaten, dahin-dahin budaya pe Tuhan, termasuk pe si mate-mate, ras keriahen ukur la terdalanken kami alu kuh bagi semalna. Tapi tek kami, lit nge sura-suraNdu si mehuli i bas si enda kerina. E maka Bapa, pengarapen kami pe, gelah i bas kerina kecibal kegeluhen kami, tuhu-tuhu Kam si nampati kami. Tuhu-tuhu Kam si mpeturah ukur kami guna mereken si mehulina man baNdu. Terlebih-lebih pe i bas situasi si genduari enda Tuhan. Kerna kerina senina dingen turang kami, baik e perpulungen kami ntah pe lang Tuhan, si sada kiniteken pe kami ntah lang, si bagian terdepan guna menghadapi kerna situasi virus corona enda, tim paramedis, termasuk pe pemerintah kami, gelah Kam tetap si masu-masu ia, si membentengi ia, si mereken kesehaten ras kejuah-juahen man bana, si masu-masu kesehatenna bage pe jabu-jabuna. Alu bage Tuhan idalankenna pe tugasna i bas palas erkemalangen man baNdu dingen i bas penampatNdu saja. Bage pe Bapa, ertoto ka kami man baNdu Tuhan, kerna senina dingen turang kami, ntah pe apai saja si bas paksa genduari enda khususna i bas negara kami enda, termasuk pe belang-belang doni enda, i bas situasi ODP ntah pe PDP, si enggo ka positif, kekelengen kami si enggo ka nehken padan ku Kam, enggo ka mate erkite-kiteken kerna pinakit enda. Tuhan, mindo kami gelah Kam tetap si mereken pergegeh man bana, si mereken apul-apul nandangi jabu-jabuna. Alu bage Tuhan, ipengasup Kam ia lako ngaloken hal si terjadi i bas paksa si genduari enda. Bage pe Bapa, ertoto ka kami, erkiteken ngaruh si enda ka me, erbahanca terbatas kal pergeraken kami. La kami banci bebas erdahin, apakah rikutken pendahin kami si semal ilakoken, termasuk pe ku juma ku rumah pe Tuhan. Enda pe Tuhan pengarapen kami, Kam ka tetap si masu-masu kami kerina. Kam tetap si nambahi, si mereken serpang pulah man kami bas kerina kecibal geluh kami, i bas perbeben kami, i bas situasi ekonomi kami, situasi kegeluhen jabu-jabu kami. Alu bage Bapa, kerina kebutuhen kegeluhen kami pe tetap tersikapken erkiteken keleng ateNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe Bapa, pasu-pasuNdu kerina anak-anak kami, baik si ras kami bage pe si ndauh i bas kami nari. Pasu-pasuNdu pe jabu-jabu kami, pasu-pasuNdu pe sekelewet kami kerinana, gelah tetap kami lit i bas kebenaren kataNdu, terutama pe Tuhan patuh kami nandangi peraturen pemerintah, gelah alu bage kesehaten kalak si deban pe terjaga, kesehaten kami pe terjaga, erkiteken kerina kami radu sikelengen. Bage pe Bapa, ertoto ka kami, gelah kerina kami anggota perpulungenNdu reh ngasupna, lako nehken kekelengen kami man sekelewetna apai ka bas situasi si genduari enda. Man perpulungenNdu si lit gegehna bas ia guna nampati, ipulkaken Kam perukurna Tuhan, gelah banci pe ersuruh ukurna guna nampati, ermeriah ukur guna mperateken kalak si deban. Bage pe man kami si butuh penampat i bas Kam nari, ibukaken Kam rusur dalan Tuhan, gelah banci kami tersampati i bas situasi si genduari enda. Bage pe Bapa, ertoto ka kami, i tengah-tengah kegeluhen kami paksa enda, gelah min kerina kami perpulungenNdu jadi sekalak si erbudaya ras si erkiniteken i bas nehken kekelengen. I ja kehamaten, kekelengen tetap kami lit i tengah-tengah kegeluhen kami, ntah pe idalanken kami i bas kegeluhen kami. Alu bage Bapa, terpuji, termulia gelarNdu pe arah kegeluhen kami kerinana. Bagem dage Bapa, pengarapen kami, rikutken keriahen ukur kami, Enggo ka ndai ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami ku Kam. Pasu-pasu gerejaNdu, Bapa, khususna guna makeken dana diakonia enda. Apakah i PJJ kami, i runggun kami, i klasis, bahkan i belang-belang gerejaNdu, belang-belang doni enda. Pasu-pasu pe sada bagin ka guna ipakeken i bas kas PJJ kami. Alu bage Tuhan, terpuji termulia gelarNdu. Bage pe si lit denga i bas kami, pasu-pasu Kam. Ajari Kam kami makekenca sue ras si ngena ateNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Khususna Bapa, ertoto pe kami kerna perpulungenNdu ras kerina serayanNdu, kami pandita, pertua diaken ras pertua diaken emeritus kami, ras ngawan perpulungenNdu, Saitun, Mamre, Moria, anak kami Permata, KKR, i GBKP Runggun Polonia enda khususna, Polonia 1A, 1B, 2, 3 ras 4. Bage pe i kepkepen klasis Medan Deli Tua enda, i belang-belang gerejaNdu. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina, gelah endesken kami kegeluhen kami ku bas tan keleng ateNdu saja. Bagem dage toto dingen sembah kami, Bapa. Tek kami, kerna dahin si lakoken kami enda pe, khususna kemahenNdu, pendeta kami, keluarga Pendeta Sah Sembiring. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu ia sada jabu, ipakeken Kam ia jadi perkakasNdu, guna nehken beritaNdu si meriah i tengah-tengah kegeluhen jabuna nari, arah kai si lakokenna i bas media si lit enda, arah YouTube enda, bage pe i bas kegeluhenna. Kam tetap si mereken pasu-pasuNdu si simpar i bas jabuna. Pasu-pasu kesehatenna duana, pandita kami duana. Pasu-pasu kesehaten anak-anak kami pe. Alu bage Bapa, keleng ateNdu lit i bas kegeluhen jabuna nari. Terpuji, termulia Kam Bapa. Untuk renungen-renungen kami si berikutna, ipercayaken kami ku Kam. Bicara apai pe pagi kemahenNdu si nehken kataNdu, pasu-pasuNdu ia, meriah ukurna nehken kebenaren kataNdu. Pasu-pasuNdu pe arah media enda, terpuji termulia gelarNdu, dalanken kami kekelengen si rehna i bas Kam nari. Em dage toto ras sembah kami man baNdu, Tuhan. Tek kami nggit Kam megikenca, iayuken Kam pertoton kami, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Guna ndungi ibadahta i bas wari enda kekelengen Tuhan, mari siendesken kegeluhenta kerina man Dibata. Aru ate, kelsehen, bage pe baban berat i bas kegeluhenta, siendesken kerina man Tuhan. Situtup perjumpanta, situtup PJJ-nta i bas wari enda, radu ras kita ngendekensa ende-enden pujin man Tuhan, endeskenlah kegeluhenta. Kitab Ende-enden GBKP nomor 346, siendeken kari ayat 1 ras ayat 5. Sipakekenlah kata pedah Tuhan, gelah ukur si serbut bas kita e jadi menahang. Mari radu ras kita rende muji Tuhan, endeskenlah kegeluhenta. Endeskenlah kegeluhenta. Guna nutup perjumpanta i bas wari si sendah, mari radu ras kita kerina ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Shalom mejuah-juah man banta kerina, tetap semangat siendesken kerina kegeluhenta man Dibata, ndalani kegeluhenta i bas masa-masa COVID-19, pandemi corona enda, tapi la ngurangi kekelengen Tuhan i bas kita. Mari siendesken tetap kegeluhenta man Tuhan. Salam sehat man banta.